Nining jo Acholi, man an again Jacqueline Ekango Kot, man caka gi leb Acholi, show me leb Acholi, segment me kwan gi leb Acholi. Atye i line ni an kena again, lamera pe, while I'm reading gi leb Acholi, pud watye akuro equipment mogo before we have guests mukene. Abedo ka kwan gi leb Acholi, and excuse me, pud atye pwonyo kwan ki leb Acholi apwonya. Gamo pud acano acana ka kwanone nongo winyo maber kek ko. So wutimina kica as I practice kit me kwano leb Acholi. Abedo ka kwano buk pa Saturnino Onyala, Acholi to ma onongo tye i Australia ma ocoyo buk-ki, lok me ngo tekwaro pa Acholi me South Sudan. Abedo ka kwanone atyeko dul acel adonyo i dul aryo. Dul aryo obedo ka lok lok me ngo ni ceke me lobo me Sudan yala odonyo kwede ka lok lok me gine rodi mogo ma gibedo ka loyo loc or ruling i kare before British oketo borders in Eastern Africa gicako gine poko kine ngom kini bot ethnic group mapat pat kini and then also to control ngo control trade pa Arab, whether slave trade, whether trade of goods between territories or regions mogo in Eastern Africa, and also me control money the spread of Islam to these regions or these communities so they can hold power for a longer period. Okay. Excuse me. So anyways, abedo ka kwanone wa o ka gina gina dul me aryo ma waco or explains kit ma French gibino gitemo and then British, of course, gibino bene gitemo. Lok ma gina ocako kwede ki tam ami gina miyo nying ni gina Sudan do Sudan muno miyo by the British pien muno ngom pa jo macol lakini bene onongo gibedo ka lwony gi control gin gi French. Initially onongo mito gibin gin gi French, British onongo mito bin gi French ka rule kacel Eastern Africa kenyo, lakini gi back out gineno dok British gibino ginongo a lot of wealth in Eastern Africa, gimito dong get involved, lakini it was too late. Gicako push through to get some type of control. No British gi Italians gini gitye kuja. Italians gitye gonna focus on Ethiopia while British tye mainly focus on most of Eastern Africa. And Arabs bene onongo gibino gi slave trade to gicako conquer through Ottoman Empire gi gini. So gibedo ka fight for territory and then also kidney spread the word of God through Allah wala Islam and then through Christianity. So oh, because gimito penetrate, of course, gina community tuane gicako ngoni divide one into small regions, the districts gini wala administrative areas gini ka giketo gini rodi in charge. District mo twero gina twero cover territory madit, and then giketo different groups, not just Acholi, but like different groups. Kadi gin Luo ko oketo gin under same similar territory or under the same territory. Ko oketo rwot mo madit maloyo. So bedo ka keto nga mi acel oketo Oceng Anyura. Dano po mar bogi mar Anyura ma gina maber gina. I don't know how to say gosh. They didn't really like him. Yala obiketo dong gina. After omako Anyura gi odoro ni kono ocako kono mac mogo mi gina dwa owani po onongo dwa wala nek lee mogo. So oketo ni sigin ka obiketo nga Aburi twa ma dano ngeyo kere Aburi Kasiba. Oketo Aburi power do rwot ni loyo di Acholi kuca. At this time onongo the region pa Acholi cover both Sudan gi Uganda. So Aburi obedo ka loyo loc kenyo for over 28 years ka dong obikonyo son-in-law pere ma onyomo daughter pere me Rose nyinge Joseph Olami Omeo to get into power. Wek en onongo rule after en step down. So agi kenyo onongo dong ma after Joseph Ola otyeko only I think obedo only like for 8 years. From 1942 no 1942 to 1947 eh 5 years. Ka dong ocako ngo gine dong decentralized rule me these districts. District onongo kong maditte ma cover most of Acholi land onongo tye Opari ka tye I don't know ka tye pronounce it correctly Opari or Opari. Gi kenyo dong gidiro to Torit. Gi Torit onongo rule tye through Torit lakin dong gi decide to decentralize ki poke dong power angweda the local government me southern region which covers ngo southern Sudan gi Uganda ni ka giketo before ginene I kare eni onongo dong gipoko dong Sudan, giketo territories mere oko me split up Egypt, Sudan, Ethiopia, ki nga nga ki Uganda, Kenya, Tanzania, all the regional countries by 1930 30-ish gumuno onongo gipoko dong gimiyo nying Sudan yala dong the control of the southern region of Sudan onongo tye i Torit. Under one rule ka dong gibicako poko Torit government, local government center, LGC, ma tye control the southern region me Sudan, mostly of Luo, Acholi ethnic groups gi jo mogo calo Otuko gi Lokoro gi nga nga gini. So gicako dong splitting up government. Me cako miyo different functions and different role bot dano mapatpat dong. So ma atyeko last session, session number I think it was is it 9 wala 10 agik kenyo ba adonyo ka neno kit ma opoko kwede Torit LGC or local government center ni. Man atye adonyo iye dong mono tye i page ngo 35 en pwod me dul me aryo. So Saturnino nyalo co title me gine section eni ni ngo local government center number 1 LOA LOA ni ange ko ngo Ka ocoyo underneath en sub gine section ne ocoyo ni ngo Odupwi who comment under this video ka atye ka kwane ni maber Odupwi O apostrophe D U P W E E Odupwi or Odupwi Odupwi oweko lobo lolobo. That's a tongue twister. Tell me if I'm saying this correctly. Odupwi oweko lobo lolobo lolubo or lolobo. Okay, mono subs the title me subsection in here. Cako kwano ki kany atiko amito tiko en nong dul aryo eni oko tim which explains kit ma gicako poko the government i Torit. Okay, so lacoc ocoyo ni ngoni kaka mi Odupwi ma bene gilwongo ni Boro Kwac gin obedo kaka acel ma okwo i dog ot Aru i Lolobo. Am I saying that right? Lolobo wala Lolubo? Ladit me kwaro ma jo Odupwi ongeyo aye Ba-ada, Bada, Bada. B-A apostrophe D-A. Waci ka atye who comment ka atye wacone maber ka atye waco marac bene who comment I wanna know. Bada, Bada. Ladit Bada onywalo lutino mapol. Jukiri obedo latin acel i kin lutino mege. Tye. nino mo acel gi wang nyango lutino awobe me Odupwi gin ogure i te tipo mo acel ma tye i dye kal. Kit ma lutino Odupwi tye ka kure Wait, we, I'm sorry, let me read that again. Nino, tye i nino mo acel gi i wang nyango Lutino awobe me Odupwi gin ogure i te tipo mo acel ma tye i dye kal. Kit ma lutino Odupwi tye ka Oh, I was right. Uh, oketo period instead of comma kany so it throws you off ki tye akwanone. Kit ma lutino Odupwi tye ka kure ma pe otero kare mabor, ludito me dog ot mapatpat gi Odupwi gibino ka gi ocungo cok ocungo cok ki ka ma lutino Odupwi ogure iye. Tam ma ludito megi onongo tye kwede wan pa waniang ci cutcut gin openyo lutino Odupwi ni myero gin oweki botgi tipo yat. Ento lutino awobe me Odupwi gin okwero tam pa ludito megi. Dano pe oniango pingo lutino Odupwi pe omito nyuto woro bot ludito mukene-ni. Ci ada lok man okelo kukukuku i kin kaka me Odupwi ki kaka mukene-ni. Dwan waco ni Jukiri obedo latin acel ma onongo tye i kin lutino Odupwi. Odupwi? I don't know if I'm saying this correctly. Please put comment kanye. Um, and have in mind, man gitye dong i Torit. Uh, Acholi madongo, you probably already know that Torit is a mixture of dano Acholi keken ko. Ko, ineno kido nying mogo bene pat pat kanye. Kono girubo ki lutuko gi lokoro gi nga nga gi kany i dye torit kany so iwinyo nying mogo pat pat bedo calo nying Acholi wala nying Luo ko that's the reason why cause gitye dong i dye torit okay dano mapol obedo ka waco ni Jukiri obedo latin maryek Ci ada, i kare ma en oneno ni lok man tye ka wot marac i kin kaka aryo-ni, en dong otamo ni, Weko lobo, weko lobo lolubo. Ki i otyeno meno, Jukiri olwongo omine nyikwaro. Nyikwaro olwongo mine nyikwaro ka owaco bote tam ma en tye kwede. Nyikwaro ociko ite mo hmm? Excuse me, come on. Okay, excuse me. Uh, I needed to cough. One second. Okay, so Nyikaro omin gina Jukiri. Nyikaro, no, Nyikwaro ociko ite mot ka winyo lok pa omine i kare ma en otyeko niang lok ducu. En, Nyikwaro, owaco bot omine niya, Kit ma wod mere tye-ni, atamo ni in pe i ibicito keni. Wabicito wan kwedi pien en bene pe amito lok mi daa gi omeko nyo kaka. Okay, so kit ma onongo jo gina ludongo mogo ni tye ka give it a hard time onongo gitye ka bedo ite yat onongo gimito doko ni gin migi loo bedo ite yat mono lurok okelo doko lok between jo Odupwi gi lurokke nyo lutino awobe ni gini so ni en pe gimito lok so gimito cito oko so owaco bot omine nyikwaro nyikwaro ni med kono gibicito kacel pien en bene mito lok ko okay so ki odiko. con ma piny dong otyeko ru, Jukiri okwanyo nyikwaro kacel ki omine matidi ma nyinge pe wangeyo. Gin ocako wot ma kun gin woto dok kwede gin woto dok kwedi yo tung lobo me Acholi. So gin giwoto dok kwede yo tung lobo me Acholi. Dwan waco ni Jukiri oweko lobo lulobo i kin mwaka i kin mwaka aparbicel ki pyeraboro wiye abic i kare ma gin oa i lobo Acholi oo i libo Acholi sorry oo i lobo Acholi Jukiri oweko omine nyikwaro i kin lutino Acholi. Pe wangeyo ka nyikwaro onongo obino ki dako. Ento dwan waco ni, Nyikwaro onyomo anyaka Acholi ka en onywalo kwede lutino. En bene obedo dano ma kite ber tutwal ma obedo ka jolo dano ma oworo wel oworo wele. Pe man oweko wel megi bene ogero odi megi cok i kom I don't understand what that what I'm reading. Ninga Pe wangeyo ka nyikwaro onongo obino ki dako, ento dwan waco ni nyikwaro onyomo anyaka Acholi ka en onywalo kwede lutino. Fine, I get that. Now, oco ni ngo? En bene obedo dano ma kite ber twatwal, ma obedo ka jolo dano ma owoto owoto wel owoto wele. W-E-L-E, wel wala wele, owoto wili. I don't know what that word is. We'll comment ka wangeyo word-e. Pi man oweko wel megi bene ogero odi megi cok i kome. So obedo ka jolo dano ma owoto gibino lacen. Jolo dano jolo dano, nyalo aweka bene gigero ot tugi wala udi tugi cok i kom gang pere ka ma en bedo iye. Okay. Uh, ma pe otero mwaka mapol, welo man ogero gangi oromo nyikwaro gi lutino woko. Ka lacen gin lwongo komgi ni lwak pa nyikwaro nyo jo pa nyikwaro. Ka gin ocako dok ot ma tin walwongo ni Panyikwara. Panyikwara tyen lok ni lotino nyo lwak pa nyikwaro. Oh! Ka wun wi Panyikwara, please wu comment ite video eni. Hmm? Wubino ki bot nyikwaro. Nyikwaro bino ki i lobo lolobo. Jo pa Odupwi. Lutino pa Odupwi or Odupwi, I don't know if I'm saying that right. Wu comment kanya ite gine kanya. Jo lolobo gin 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 lutuko wala gin lukora wala ngo gibibino i kin Acholi kenyo dong gini ah, ka doko jo mukene ma obino lacen kono gibino gikany niko gigero cok i gine i nget nyikwaro ya gikenyo dong Gicako lwongo komgi ni gin jo pa nyikwaro, pien nyikwaro obedo ka jolo gin. So gin dong lwongogi ni jo pa nyikwara, jo pa nyikwara, so pa nyikwara. Calo wan jo pa atanga, wan watye jo pa atanga, ah, ladit atanga, rwot atanga. So lwongowa ni pa pa atanga, pa atanga, pa tanga. So pa nyikwara gin pa nyikwara, jo pa pa nyo jo pa nyikwara, pa nyikwara. Okay, next. Okay, next subsection oco ni ngone Odupwi omako ker Rwot Lokai or Lokai. Am I reading that correctly? Lokai. Lokai ni. It sounds Lotuko to me. Okay. Odupi omako ker Rwot Lukai. Okay. Jukiri gin ki omine gin omede gi wot megi yo tung poto ceng ci i nge wot pi nino adek gin oo i gang kal pa Rwot Buri mi Lukai. Oh, Lukai. Lukai. Rwot Buri ojolo Jukuri. Tongue twister. Rwot Buri ojolo Jukuri, Jukuri gin gi omine maber ento lacen oketo gin obedo I don't know what this word is. Oketo gin obedo goci or Gucci. Obedo Gucci. Obedo goci. Obedo Gucci nyo lutic me gang mere. Dano ma kwo i Lukai obedo jo Madi. Oh, Madi, angeyo ci gin Lutugo cause Lukai sounds Lutugo. So, Lukai obedo jo Madi ma gin bene wegi ma gin bene wegi ngom. I don't know what that means. Dano me Lukai kwo i kabedo mapatpat abicel. Man gin ma oweko tin wanongo jo Lukai i Mugli or Mugali. Mugli wala Mugali? Can you guys comment? Nimule, Low, Loa, L-O-A ni ngoni, Loa, excuse me. Okay, sorry guys, I have to fix something. Okay. Oh, kanya. So I just named Kama Jo Jo Mari me loka nyo Lokai. Kama gi bedo kini. Let me know if I'm pronouncing these places correctly, ba? Ningoni Mugali Mugali Miracle. Nimule Loa Low Loa L O A Arapi Arapi wala Arapi Arapi Pagiri Pagari Pagiri ki Nyongwa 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 okay Mari mukene ni obino ki i kom jo Lukai dok Bong nyo Orulo kit ma Madi lwongo kwede. Dong, lwak ma obino dok Borulo gin tye kwo i kabedo abic i lobo Madi. Dano megi nonge i Opari, Karipi, or Karepi. Well, let me know if I'm pronouncing that correctly. Karepi or Karepi, Moli Tokoru, Moli Tokoru, or Moli Tokoro, Tokuro, Moli Tokuro, Moliandu, Moliandu, Gi Ayi, Ayi. Okay? I kare ma Jukuri tye ka tic i gang pa Rwot, En onyuto kwiri tic mere ma Rwot ki ludito kaka mi Madi cwinygi obedo yom twatwal i kome. Pi man oweko en onyomo anyaka Lukai ma en onywalo kwede wode ma nyinge Odur. Ah, it's coming full circle. You guys know, okay, don't spoil it. Uh, I kare ma Odur odongo en, no, sorry. That's another thing kun wa mito walok about gilaba acholi eh gina caka gilaba acholi. Words mogo tye spelled cal nying dano lakin tye the words or like adjective or something like that. Okay, like uh, Odongo. There's a name like Odongo is a name, but it all, it's also an adjective or a word. So ka itye akwana ki nge leb Acholi ko ikwana calo itye akwana nying dano nongo tye adjective nyo ikwana nongo inge ca tye adjective kono nongo tye nying dano. So that's my issue right now. So i kare ma Odu odongo en onyomo no odongo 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 it's spelled the same same way. Why Acholi? Ki idongo nga mo odongo, nying nga mo bene odongo, lakin ki idongo malo idi donge odongo. Ngare kare ma ngati odu odongo is spelled the same way. Mm, confusing. Odongo en onyomo dako ma gin onywalo kwede latin laco ma ocako nyinge Odu. I kare ma Odu odongo, en onyomo dako ma gin onywalo kwede latin laco ma ocako nyinge Odu. So he named his own son after himself, Odu. Okay. Latin man i kare ma en odongo, onyomo dako ka onywalo ma gilwongo Pulo or Polo. Ka Polo onywalo Kado. Ci Kado onywalo Alimu Dengu. Con gi con, uh, excuse me, con gi con, I don't know what this is. Con gi con, kiri kot pa Rwot dong bot kiri kot pa Rwot dong bot latin acel me dok ot pa Rwot. Okay, so that means you can only pass it down to gonna you can pass down your crown only to one child. That's what it's saying here. And ento pe wangeyo ka Rwot Buri onongo tye ki lutino. Rwot Buri i kare ma en oneno kwiri tic pa Jukiri, okwanyo kidi kot omiyo bote Man aye lok ma oweko Jukiri mi Odupwi, Odupwe, Odupwi, odoko kwede Rwot kal mi Lukai. Remember, en obino gi Odupwi or gine, Lolobo. Uh, obino i Lukai pa, pa mani gini ni, obedo ka, gine, gin gi omine, ka konyo dano kwija, uh, edi mani. Rwot Oburi omiyo ire dong gine, crown. Okay. Kit ma en dong omako kot, dano mi Lukai ducu ocako nyuto woro megi bote. Pe wangeyo ka Rwot Jukuri omako jo madi pi mwaka adi. Ento dwon waco ni, I nge to pa Rwot Jukuri, wode ma gilwongo Odu omako kot. Ka i nge to pa Odu, Kot odong bot Fulo Ofolo. I nge to pa Rwot Folo, kot odong bot Kado, Kado, Okado. I nge to pa Kado, kot odong bot Rwot Alimu Dengu. Okay, I don't know if I'm not pronouncing that correctly. Ma pwod district tye i Opari i mwaka angwen inongo ni 14 ki 14 wi 14 ki 37 wi. Rwot Alimu Dengu aye omako dano ma omako dano ma me Madi. Rwot Alimu obedo dano ma kwiri ma maro Maro note gi lwak. Pi lok man oweko jo Lukai, excuse me, oweko jo Lukai oyero en tyen adek me bedo i kom pa Rwot, i kom pa Rwot. Ento i mwaka 14 ki 38, kom pa Rwot Lukai odong bot Rwot Lubai, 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 ma en bene obedo won Bufura. Rwot Lubai o Lubai dong omako lwak me Madi pi mwaka abiro. From 14 ki 38 to 14 wi 14 ki 44. I mwaka 14 ki 45, lwak oketo Cirino Odeko, Cirino Odeko, wod pa Rwot Lubai, ma onongo kwo i micin me Loo, obedo rwot. Ma Cirino Odeko omako ker, wone Lubai pe omiyo bote kidi kot. Ci i kare ma to ocamo Rwot, what? I kare ma to ocamo Rwot Lubai, en oweko kidi kot bot dako mere matidi. What am I saying here? What? Okay. Rwot Cirino ma oneno ni wone pe oweko bote kidi kot, wa to bene otyeko camo wone woko. So wone bo bote kidi kot ma wone oto ocamo wone woko. He's a cannibal, ocamo wone. Um, ada en odonyo i wi ci wone wek en dong onong kot. Rwot Cirino omako ker pi mwaka abicel, from 14 ki 45 wi 14 ki 51. So onyomo widow pa wone ma oboto ire ker, oh no, oboto ire kidi kot, wek en dong ebinong kidi kot from marriage to nyomo dako pa wone ni. Okay, yala Rwot Odeko obedo rwot ma ongeyo tic, ma ongeyo tic Rwot Odeko obedo rwot ma ngeyo tic gi lwak. Ento gin gima rac bote en onongo pe ngeyo leb Arab nyo leb munu. Ci i mwaka 14 ki 48 ma Miri Okuma omiyo twero bot dano ducu ma tye i Torit District me yero lawi rwodi megi, jo madi okwero yero lawi rwodi. pien gin mito ni Rwot Cirino Odeko omedde ki tic mere me rwot. Lok me yero lawi rwodi okelo apokapoka madit i kin dano ma kwo i Torit District. Dano mukene obedo ka waco ni, Ka kit man myero Cirino ocung i kwir gin ki dano mukene, ma i kingi onongo tye aye Alimu Dengu. Ka en okato kwir, ci en twero medde ki tic mere. Ka kono en pe okato kwir, ci en myero owek kom me rwot bot nga ma oloyo kwir. So basically some people complaining that he shouldn't stay in power rwot pa jo mari ni ma onongo tye ka pwo district me Torite pien he should go through fair election wek dano oyer en not because his people want him to stay in power but it has to be a general election wek dano oyer nga ma bedo ka loyo wi dano in that district or in that area ma tye iye ni. So dano obedo ka nyamo lok man i kingi, ento agikine, bolo kwir obedo peke kit ma jo mukene obedo ka miyo tamgi. Ada Rwot Cirino Odeko omedde ki telo wi lwak me Torit District. Man bene nyuto botwa kit ma jo Odukwi omako kwede ker pa Rwot me Lukai. Okay, so there was no election after all, and he stayed in power, even though other people not happy. Rwot oa woko ki i Odukwi. That's the next subsection. Akwano malo malo ca tye acito, okay? And then, what time do I have? Ngeyo bene kudu. Um, i mwaka I mwaka 14 ki 52 DC me Torit District, ma oneno ni Rwot Cirino pe mito pwonyo leb Arab nyo leb Munu, en omiyo cik matek bot lwak me yero dano ma ngeyo leb Arab nyo leb Munu pien Rwot Cirino onongo gikobo bote lok akoba ki leb Madi. Ento DC pe mito rwot ma lwongo no rwot ma lokwanyo bote lok akwanya. DC mito winyo lok ma tye i cwiny rwot gi i doke. So it's the issue of language. You have to learn the language of your colonizers so you can express your thoughts and the thoughts of the people. Lok pa DC odoko tek. Ada oweko i mwaka 14 ki 51, lwak me Madi dong oyero Rwot Sabacio Okumu Abdallah ma en bene obedo rwot me acel me Madi ma loko leb ma loko leb Arab ki leb Munu. So Sabacio Okumu Abdallah ni oyero en in 1951 pien loko leb Munu ki leb Arab. Uh, okay. Rwot Sabacio Okumu omako lwak me Madi pi mwaka 31 kulu. So 31 years. En omako ker i mwaka 14 ki 51 nyo nio kwede i mwaka 14 14 84, that's the year I was born. To ocamo Rwot Okumu i Loo, Loa, Loo, Loo, i mwaka 14 ki 84. So he died in 1984. Ka i nge to pa Rwot Okumu DC me Torit, oketo Rwot Alessandro Moigo. That doesn't sound like Jotua. Giketo Rwot Alessandro Moigo ma onongo loyo lwak i Numle ki Mugali. Mugali. Mugali me bedo lawi rwodi pi pi tutunu tutunu what is that what does that mean my eyes swollen oh my god I mwaka aparbongwen ki pyeraboro angwen bene, cutcut DC me Torit openyo lwak wek gin oyer lawi rodi megi manyen. DC onongo mito ni Alessandro Moigo Alessandro Moigo aye omaki ker pa Rwot, ci lwak okwero tam pa DC ka gin oketo dano adek mukene wek gin ocung ki Alessandro Moigo i kwir. So for election they needed to decide if they want Alessandro from Ginanimle and Mugli, Mugali. Ok, dano adek megi obedo Marcelo Kub or Kube me Bori, me Bori, Matteo Durani me Odupwi ki Joseph Longa me Moli Andro. Ki gum maber Rwot Moigo i kare ma en tye ka tic pi tutunu kit ma DC owaco. Ada en obedo ka nyutu kwiri tic mere gi dano pi man oweko kwir omako en. Alessandro omako ker Rwot pa Madi pi mwaka angwen keken, from aparbongwen ki pyeraboro wiye angwen to aparbongwen ki pyeraboro wiye abiro. Lweny Okay, so lweny pa John Gereng de Mabior, SPLA, SPLM, oketo ker pa Rwot Moigo woko. Oketo ker pere oko cause lweny ocake. So anyanya two ocake in 1983 laki. I guess ok yo i Torit kuca by 1987 muno around the time before wan waringo ki i Pajok in 1988. So onongo ocako tuku dano I guess ki i Torit kuca 1987 mwony me anyanya two I'm assuming based on my own you know experience. Um, Rwot Moigo oringo i Uganda gi bot lwak mere mukene. Jo mari ma odong i Sudan gin dong odong labongo lawi rwodi pi mwaka adek ka i mwaka aparbongwen ki pyerabongwen, Mari ma tye i Juba oyero Silvestro oto Silvestro oto me bedo lawi rwodi. So rwod tugi ni Moigo Alessandro Moige oringo oko ma mwony opoto kuca ni oringo oko i Uganda ka dong obiyero i 1990 doko Silvestro oto me lawi madi even though mwony tye atima i Sudan which is crazy. Okay. Local government center number 2, Magwi. Okay, mun subsection eni ma tye ka kwanone dong cok tum dong guys. Dum dule cok dum me aryone cek. So local government center number 2, Magwi. Man I'm discussing Magwi, okay? I mwaka aparbongwen ki pyerangwen wa aboro, lwak me Acholi oyero Rwot Otieno Oteno Owontu me Pajok me bedo lawi rwodi megi me acel i lobo Acholi. Rwot Oteno Otieno omako ker me Rwot wa i mwaka aparbongwen ki pyerabicel. Wi apar bongwen ki 51, mwaka acel keken. Dikal o county pa lawi rodi lwak oketo Rwot Otieno i Magwi i mwaka 49. I kare ma Rwot Otieno omako ker, en odak gi i Pajok ocito i Magwi. I nge to pa Rwot Otieno ma obedo i mwaka 49, lwak oyero Rwot Severino Odur. So in 1961 oyero Severino Odur who is the dad to I believe Eli if you're watching Elizabeth Ocheng I don't know how to say her last name. Ochen, Ochen, I think this is her dad. Okay. Lwak oyero Rwot Severino Odur ma en bene obedo latin pa Jok in 1961 ba? Okay. Obedo lawi rodi me Acholi. Severino bene odak ki i Pajok i Magwi, ka ma en omako aye lwak me Acholi wa i mwaka 1973, so from 1960 to no 1961 to 1973, Severino Odur obedo rwot tua i Pajok, odak bene i Magwi, so for Acholi, for all of Acholi I believe. I mwaka man me 1973, anyanya gi miri me Sudan gin oketo cinggi pi lok kom kuc i Addis Ababa i Ethiopia. Okay, so in 1973, Anyanya me acel gi Okuma government me Sudan gidonyo lok me Addis Ababa Ethiopia. Lok kom kuc nongo gicito ka discuss peace peace process me conclude lok me gina anyanya one gicito peace accord meeting tye gini negotiation at Addis Ababa 1973 okay i kare ma dano odwogo paco lwak oyero Rwot Otaviano Oyat well Oyet oyero dok Rwot mukene i 1973 Otaviano Oyat Akot Otaviano Ayat Akot i mwaka 1974 Rwot Otaviano Ayat Oyat Akot omako ker pa Rwot County wa i mwaka 1998. Dang. So after Severino Odur, which was from 1961 to 1973, gicito ka lok lok me peace accord i Ethiopia for peace between Anyanya and the government. Ma gidwogo oyero Otaviano Oyat Akot who stayed the road from 1974 to 1998. Interesting. President Jafar Mohammed Numiri olimo Magwi i mwaka 1974. I mwaka man, gamente me Sudan oketo gang mony madit i wi Kaulo ka i mwaka 1977, gamente me Sudan odako gang mony woko ki i wi Kaulo gin okelo gang mony i dog kulu Kumaru. Ka i mwaka 1980, gamente me Southern Sudan oloko Magwi. odoko district pa jo Acholi Sudan i mwaka 14 ki 90. Okuma me Sudan oyabo Magwi Rural Council ka i mwaka 14 ki 91 gamente me Sudan dok oloko Magwi dok oloko Magwi odoko province headquarter pa Acholi ki Madi. They keep doing that. Why wanna want me to make it Acholi dok gin gimito ni giloke ki Rubyeko. Province me head province headquarter pa Acholi ki Madi munu ka ma oloko iye Magwi. Uh, this was by 1991. Ka gin oketo Okot Omer. Okot Omer mi pa Jok obedo commissioner me acel i Magwi Province. I mwaka 2000, SPLA, SPLMA oketo office megi madit i Magwi. Source eni me information eni Saturnino, Saturnino Onyala onongo information gi bot Santo Ongin. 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 I don't know if I'm saying that correctly. In 2005, he was able to receive this information from Santo Ongin. Okay. I kare me loc pa jo British, Magwi Center 2 onongo tye I kare me loc pa jo British, Magwi Center 2 onongo tye ki rodi angwen keken me miri me miri ma obedo rwot me oboo magwi pa jok gi pa lwa. Okay, Magwi Center 2. There's four rwot gini to cover oboo magwi pa jok and pa lwa. I mwaka man, Bene onongo jo Panyikwara Omeo Agoro gi Ofrika gin tye i te loc pa Rwot me Magwi. Okay. Cutcut, well, cutcut, how do you say immediately? Cutcut or cutcut? I nge, i nge nongo loc Ken i Sudan, Okuma manyen omiyo rwot bot jo Panyikwara. Rwot me acel ma ocako mako loc mako lwak me Panyikwara obedo Rwot Wani. Won Abruzio. Rwot Wani won Abruzio, no, giketo rwot me Panyikwara nyinge Rwot Wani, wunu won Ambruzio, Ambrosio me Koloba o Lolubo, Lolubo. I nge to pa Rwot Wani, ker odong bot Ambruzio. Miri bene o kuma bene omiyo twero bot Rwot me Panyikwara me mako lwak mere kacel ki dano ma tye kwo i kit gi owiny gi bul. Ento jo meo agoro gi Ofirika ogak i te loc pa Rwot me Magwi. So Rwot me Panyikwara obedo tye, Wani ka Ambruzio, ka Rwot me Magwi bene obedo tye, um, which covered uh, oboo Magwi pa jogi pa lwa. Okay. Hope I'm getting that correctly. Any comments? We'll get comments, can you? Cha kara marac. I'm going slow, go. Uh, ka dong ngoni? Rwot mi oboo. Rwot mi oboo kono. Okay, so rwot ne tye angwen. Edi Magwi Center too. Each one, each gina. clan tye gi rwot tugi. Rwot tye omiyo bor omagwi pa jok ki pa lwak ka dok opanyo kwaro gibedo ki rwot tugi. Um, okay. So rwot miyo bor kono onongo mako lwak mere kacel gi uh, lyere ma piny. Koyo ki ma piny, koyo ki nga bara. Rwot me oboo kono onongo mako lwak mere kacel ki iyere ma piny, koyo ki nga bara. Nga bara. Nga bara. Ento rwot me pa jok onongo mako dano me pa jok keken. Ka rwot me pa lwa omako lok me pa lwa lobone, Isoro, am I saying that right? Isor, Isoro, Isori, Isori, ki jo pa Duro, pa Duro. Okay? So, obok omako uh, iyere ma piny, uh, iyire ma piny, uh, koyo gi ngabara. Pa jok omako pa jok keken, uh, ka rwot pa lwa omako lwak mi pa lwa, lobone, Isori, o, Isoro, ki jo pa Duro. Okay? Drop your comments if you have any information regarding what was written here about Brody Ginimi, the the Acholi under gina, government me to read. So local government center number 3 Torit. Ocho briefly, no no. Kanyingone. Lwak oyero Mister Peter Ikaro mi obedo lawi rwodi i mwaka aparabongwen ki pyerangwen wa aboro, ka dok Local Government Center Number 4, Kiyala. Lwak oyero Loturo Mohammed Morom mi bedo lawi rwodi Uh, oh, my window's open. Lawi rwodi i mwaka 14 ki 48. Local Government Center number 5, Imahejik, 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 Imahejik. I don't know how to pronounce that. I M E H E J E K. Imehejik, Imehejik. Lwak oyero lapwonya mi ikotos mi bedo lawi rwodi i mwaka 14 ki 48. Okay, so agik kenyu atyeko dul me aryo ki ma opoko kwede government gi me leading gine those gine clan wala tribes gini the Torit. Well, actually it was gina it was the center of government tye i Torit lakin that's where dano obedo ka assigning rwodi over those clans wala communities. Okay. Drop your comments, guys. I'll see you again tomorrow. Atyeko dul me aryo acito adonyo dul me adek. Dul me adek diki bedo ngo? Jami ma poko Acholi gi i kom dano mukene. Okay? Kit ma Acholi gipoko ki i kom dano as a tribe. Wakwana ere diki. Okay, drop your comments, share, like, comment, send any DMs, join me. Kono just me kwano book and discuss ma bedo ka kwane nyo anything else regarding Acholi Acholi culture. You can find us on Facebook as Chaka Gilewa Acholi. My sister Boa Tiedo Alice Okot on Facebook. Yala Anna Tiedo South Sudan. Yala page 20 ngoni. Chaka Gilewa Acholi. Page 20, Chaka Gilewa Acholi on YouTube. Okay. I'm Jacqueline Kangakot. You guys have a good night or good morning. Come on, can we Thank you so much. Take care. Bye bye.